Biliyorsunuz bir grip salgını var. Uyarıyoruz sizi günlerce. 1,5 milyon insanın grip salgında tutulduğu söyleniyor. Türkiye'de sadece. Ve ben bu gripin ismini koydum. Kaburga kıran grip. Nöbeti başlarken şuramdan çat diye bir ses duydum. O sesin sonunda kaburgası kırıldı. Zatürreye çevirip komaya sokan, öksürüğe boğup kaburga kıran grip salgını için doktorlar Çok uyardı. anlamlı. Erken tedavi hayat kurtarır dediler. Eğer zamanında müdahale etmezseniz zatürreden hastalığı kaybedebilirsiniz. İşte bu kadar ciddi. Türkiye'de 1,5 milyon kişi grip salgınıyla savaşıyor. Neden yazar Savaş Akın'da onlardan biri. Öksürük nöbetiyle önce bayıldı, sonra kaburgası kırıldı. Öksürük nöbeti başlarken şuramdan çat diye bir ses duydum. Hastaneye gittim. Kaburgamı kırmış öksürürken. Özellikle sigara içenler, astımlı hastalar, bağışıklığı baskılanmış kişilerde grip enfeksiyonunu takiben yırtılmalar, kaburgada kırıklar kimli kişilerde olabilir. Salgından korunmanın yolları ise çok basit aslında. En iyi tedavilerden biri uykudur. Bol sıvı alınması, örneğin bir bardak ılık süte zencefil ve bal konup içilmesi oldukça rahatlatacaktır. Uzmanlara göre salgın haline gelen gribi tam olarak iyileştirmese de hafif atlatılmasını sağlayacak ilaçlar var. Ama o ilaçlar eczanelerde bulunamıyor. Sebebi de Sağlık Bakanlığı'nın uyguladığı ucuz fiyat politikası.